Tervist, tulmikud ja hälvikud. Mängime või chipi. Eelmises osas saime mõnuga läbi kunnase süsteemi ja nüüd oleme Solarises. Ja nüüd on häda selles, et meil ei ole mehaanikut. Laename sind natukeseks. Et me ei saa küll mehaaniku boonust, aga vähemalt saame edasi liikuda. Ja vaatame, mis me laeva peale saame lisada. Kui see... Paneme külgade peale. Ma ei tea, kas see jääb ette või ei jää. Proovime praegu terve nahaga läbi tulla. Ma nagu ei... Ma ei tea muffigi, mis toimub ja kuidas. Vainulikust kohast läbi minema. Nii, paneme kõigepealt satelliidi siia tööle. Praegu parandada ennast. Sellepärast, et meil ei ole inseneri. Pekkis sellepärast, et praegu jäin endal pooltest moodulitest ilma. Parandada ka ei saa. Thank you.
huvitav, mis siis saab, kui mina ei lähe sinna neile väga ligi, vaid nad peavad ise siia tulema. Siis ma saaks seda satelliiti paremini ära kasutada. Oi, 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 ma olen oma hävitaja nendest angaarideist ilma jäänud. Täitsa pekkis. Siis nagu üks ajam on läinud. Ja siis see plasma kahur ka. Okei, okay, proovime ta siia satelliidi juurde meelitada, mis siis saab. See on hästi näha, et siin pool, kus olid turbisplaadid peal, et siit poolt on enam vähem vunksis asi. No jah, ma sain ju teisi satelliidiga panna. Aa, need on miinid vist. Jah, jah. Miinid on siin ikka veel aktiivsed või? Ja huvitav, kas ma saan oma satelliidid peale tagasi korjata või ei saa, vist ei saa. Vaatame siit poolt ka veel üle. Paistab, et ei ole rohkem. Võite, kas satelliidi hääl on koera haukumise järgi tehtud või? Nii, tähtis küsimus. Kas sa inseneerida oskad? Vist mitte väga, aga... rohkem kui tema. Oi, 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 oi. Aga ressurssi oleme ka kõvasti saanud. See tähendab seda. Ma panen siia kohe uued samad süsteemid peale. Siis paneme kohe
kohe turvise ka peale. Nagu ikka, kulutasin kõik pappi enne ära, kui kohale tulin. Nii, see on vist liiga raske, mulle ma kahtlustan. Lähme siin kaudu. Või siiski. Aga no katsetame. Aga parandada ei saa, paneme satelliidi välja ja kapten peab lendama. Hoiame liikumas ja vaatame, et saaks uue satelliidi välja panna. Ja hästi rahulikult. Ega me siin mingit seda õhuvõitlust ei pea. On ju koera haukamine. Aa, nendel on vist mingisugune teleportsüsteem, mulle tundub. Teeme parajalt kauguselt väikese kestõmbekiirenduse.
kus. Kuskilt mingit tämmi saanud, aga tundub, et see kord on kõik jupid küljes. Ei jää siin mingi näin kuhugi peitu. Ei korraks sinna poole ka veel. Aastaid ka. Tahaks ühte asja proovida. Mis siis saab? Kui panen ajamid niimoodi. Et kas manööverdamine sellest sõltub? Kuidas paigutatud on või mitte. No jah, siit tuleb läbi tulla. Hea ka kaugemale. Väga hea ka, väga kaugemale. No. Keerame eest ära.
kaugelt muidugi kogu minu väike see hävitajate laevastik ei suuda midagi teha, aga praegu on olulisem lihtsalt elus püsida. Ma saan endale ühe satelliidi jälle püsti, siis on natuke parem. Jummel. Tahaks meedikut ja mehaanikut. Ja kus juures seda sadikate armeed siin ei olnud üldsegi palju. Aga nad... millestki ma olen ikkagi ilma jäänud, vist ei tea. Aga nad paganad liikusid maru väledesti. Ja paistab, et laeva liikumist see ei mõjuta, et kus kohas mul ajamid on. Või mitte ajamid, põtkurid. Trekki osa viide. Me tuleme veel tagasi. Muidu ressurssi ei saa, kui ei võitle. See on tehnoloogia. Tule siia. Oi, millest ma praegu ilma jäin? Appi. Mingi saba läks praegu. Jupid, mis endal küljest kukuvad, et need saab ka ressursina vähemalt ülesse korjata. Oi, mis see oli? Hasatum või? Läheme siit ruttu minema. Ja läheme siia tagasi. Juurde vaja.
praegu välja vahetama ei hakka, aga hea on teada, et nõks nooremad on vähemalt olemas. Ahaa, tähendab siis need turvised jällegi teenisid oma seda... Tegid seda, mida vaja. Siin mul oli ka midagi. Ilmselt kas midagi sellist äkki? Arvan, et jätab praegu siit taguotsa vallale ja vaatame, mis me veel saame. Ajah, ja siis muidugi pool kaarti on Battlestar Galactica viiteid teis, ma vaatan. Aha, või käsime, käsime. Aga siin... Käme kõigepealt siia. Ei taha kohe joonist jooni minna. Juba läinud. Issakene. Kaugemale saada. Ahso, sabotaas töötab päris hästi niimoodi lausa otseselt. Aga see ikka annab tunda, et... et parandada ei saa. Oi, oi, mul on tunne, et siia meie mäng lõppeb. Okei, ühesõnaga... Lindistus lõpeb siin. Ma arvan, et ma omal käel proovin seda varianti uuesti. Ja vaatan, et mida saaks paremini teha. Aitäh, et kaasa vaatasite. Võib-olla me näeme mõni teine kord jälle. Jääda ega!